Hi, my name is Latifa Shamsi and I'm an Emirati blogger. I mainly blog about fashion, lifestyle, food and travel. I've traveled to Europe so many times that I've gained so many experiences in their different cuisines and culture. Quality of ingredients, freshness, origin and taste are extremely important to me. When it comes to dairy products, Europe is at the top. It has a strict animal welfare rule when it comes to animal feeding, milking, stall size, and grazing pastures. I got this deliciously sweet organic yogurt from a local Swedish producer. Let's move to Sweden, one of the happiest countries in the world, where happy cows produce better milk. Hi, Anna. Hi. This yogurt tastes like a cloud. It's creamy, sweet, not sour, and I'm totally addicted to it. Hemligheten med att skapa en god yoghurt börjar med respekt för djurens välfärd. Vår gård drivs helt ekologiskt med etisk djurskötsel och småskalig produktion. Våra mjölkkor får leva ett naturligt liv och beta på fälten där de bara äter gräs och hö. Vi odlar och föder upp och producerar god och nyttig mat på ett mathantverksmässigt sätt och bara med naturliga råvaror från våran gård. It's lovely to see the cows staying with their mothers. Lyckliga kalvar betyder lyckliga kossor. Jag tror att kossorna mår särskilt bra när de får gå med sina kalvar sida vid sida de 4 första månaderna. Utöver det så är vi också kravcertifierade, som är en märkning som garanterar att vi inte bara sköter djuren utan att människorna som jobbar här också har det bra. Is there any secret for making your yogurt taste so unique? Det är bakteriekulturen som vi tillsätter. Bakterierna är olika i olika områden beroende på växtplatsen, dess jord och temperatur. De kommer ifrån luften omkring oss. Andra bakterier ger yoghurten en annan smak. Därför finns det så många olika sorters yoghurt i Europa. So the bacteria is key. Ja, men det är inte det enda. Vill man ha en god yoghurt så måste man ha en god mjölk från början. A good milk. Okay, better organic then. Let's have a look at the most sustainable milk produced in Denmark. Hi, Philip. Hej. Your farm is organic and bio-labeled, right? Ja, det kan du tro. Jeg ønsker at lave en bæredygtig produktion, som kan være i samarbejde med biodiversiteten. Så jeg kan give jorden bedre tilbage til mine børn og børnebørn. Jeg ønsker at producere fremtidens fødevarer til en kvalitetsbevidst forbruger. En, som også ønsker at passe på naturen og vores grundvand, som efter min mening er den bedste og største ressource i Danmark. There are lots of robots in your farm. Det er fordi, at vi ønsker, at køer skal leve frit, og så selv komme til malkning, når de ønsker det. Vi kombinerer tradition med moderne teknologi, så vi kan producere verdens bedste mælk. Efter hver eneste malkning måler robotten fedt, protein og somatic cells fra hver ko. Hvis en ko bliver syg, kan robotten vise det langt før du kan se noget med øjet. Og efter hver malkning desinficeres robotten med 150 grader varm damp, så sygdomme og bakterier ikke kan sprede sig. Vi bibeholder kvaliteten af mælken ved straks at nedkøle den til 4 grader. Det garanterer en mælk af fremragende kvalitet efter de bedste sikkerhedsstandarder. And the feed of the cows improves also the quality of your milk? Helt klart. De får 80% græs. Det sikrer en rigere smag og den bedste fedtsyresammensætning. Vi tilfører også korn, hestepande og lupiner til fodret. Vi behøver ikke at indkøbe proteiner, som soja langt væk fra. Alt produceret på vores landbrug. Eller vi køber det inden for 5 km område. Større selvforsyning af fodret og et fokus på bæredygtighed er målet på denne bedrift. It's great to see Europeans keeping their traditions alive with the highest quality and safety standard thanks to technology. What about you? What's your favorite dairy product?